Зорны — назва для гэтага фізкультурнага спартыўна-аздараўленчага комплекса сімвалічная. Часта тут трэніруюцца сапраўдныя спартыўныя зоркі, прафесійныя футбольныя, валейбольныя каманды. А да прыкладу, сёння нацыянальная каманда Беларусі па лёгкай атлетыцы. Тут майстры спорту міжнароднага класа. В планах у нас в марте была подготовка к Олимпийским играм, которые, к сожалению, отменили. Мы должны были ехать в Турцию, но такая ситуация сложилась в мире, в том числе и у нас, поэтому мы решили приехать сюда. И 29 марта мы прибыли в учебно-спортивную базу «Звездный». Вот. Много слышали, знали. Основными стартами мы делаем Кубок страны и чемпионат страны, так как все выездные старты отменились или перенеслись, поэтому, ну, акцент основной, как и все белорусские спортсмены, делаем на внутренние старты. За 13 гадоў існавання спартыўнага фізкультурна-аздараўленчага комплекса тут пабывалі спартыўныя каманды з розных краін. Акрамя трэніровак спартсменаў, важны напрамак — прыцягнення да фізічнай культуры мясцовае насельніцтва, асабліва моладзі і дзяцей. У Зорным ёсць нават плавальны басейн. Основная задача нашего персонала, как бы, вот, как мы ее ставим и как она работает, это то, чтобы обеспечить такую сбалансированную работу и команд, находящихся на учебно-тренировочном сборе, и учебных программ, оздоровительных программ населения и школ. Как бы. Я думаю, у нас это получается, потому что, исходя из того, что у нас очень много команд, которые из года в год приезжают на сборы, значит, эта система работы их устраивает. Здесь полностью оборудована вся, как говорится, техника, оборудование. Кроме обычных спортсменов, мы готовы принимать даже людей с ограниченными возможностями. У нас оборудованы парапеты, есть подъездные пути, которым можно предоставлять занятия спортом, как настольным теннисом, баскетбол и игровыми видами спорта. Зорны цалкам можна аднесці да спартыўнага комплекса еўрапейскага ўзроўню. Галоўнае, каб жадаючых яго наведваць станавілася больш. Анастасія Цікун, Людміла Салзана, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».